Wachithi gazi esiphambanweni, yingakho ngithi ungcwele njalo. Noma ngilingwa, akutshintshi lutho, ungithandile esiphambanweni. Wachithi igazi, wachithi igazi, walenga esiphambanweni. Ngakho ngithi, ngakho ngithi wena ungcwele, ungcwele. Noma ngilingwa, noma ngihlushwa, akutshintshi lutho, akutshintshi lutho, ungithandile, ungithandile esiphambanweni, esiphambanweni. Yesu walenga emthini, wachitha, wadela konke, wachitha, walenga esiphambanweni, esiphambanweni. Ngakho ngithi, ngakho ngithi wena ngokubonga njalo, ngokubonga njalo. Noma ungathula, noma engathula, angisoli lutho. Sakwe egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele, amen. Amen. UThixo, siyabonga. UyiNkosi, siyavuma. Kumkani olungileyo, sasanje ngale mini lolosihlanu olulungileyo silapha, Kumkani kakumkani, siyile nkonzo yaSofiya. Ngena nongena kwethu ukuze, Nkosi, ithi yonke into eza kwenziwa ngale mini uyisikelele Moya kuyingcwele, uyithasanelise, kuba Thixo, ithemba lethu likuwe, alikho kumbi. Sikelela ke, Nkosi, fikela ingahlakwana ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Isitishi sethu sokuqala apho iNkosi yethu uYesu Kristu eyathi kwinkundla kaPilato yagwetywa, yanikwa isigwebo gqebe sokufa. Sikweso sitishi ke sokuqala xa ephuma enkundleni kaPilato. Sakucela ke okokuba Fusudwane asenzele umthandazo. Asithandaze egameni loYise neloNyana neloMoya oyiNgcwele, amen. Amen. Sonini nanini silapha, Thixo, kwezi nkundla, Thixo wethu, isitishi sokuqala, Thixo wethu. Siqala, Nkosi, umfuziselo, Thixo, wendlela, Thixo, wayihambayo, Sonini nanini, kuba wena, Nkosi, utshilo wathi masinyathele apho unyathela khona ukuze ubunzima bendlela singabuva, Thixo wethu. Senza ke lo mfuziselo, Thixo, nalo mzekelo, Somadinga. Sicenga wena ke, Nkosi, usikhokhele kule ndlela, Sonini nanini, ngoKristu Nkosi yethu, amen. Sawuthatha iculo 118 verses 1 and 2. Culo 118 verses 1 and 2, sihambe. Samane sihamba ke imigamana engumfusi. Zawufuna sihambe kwelaa cala. Sondela ngaphaya. Sime apho. UYesu kwesi sihlandlo unikwa umnqamlezo wakhe funeka uthwale ubuye apho aza kubethelelwa khona. Cela umthandazo wesibini, Bawo Mthambani. Sithandaze. Into elungileyo, xa silapha kwesi sesibini apho uYesu Kristu athwala umnqamlezo wakhe, sidla ke, Thixo, ngokuthwala kwakho umnqamlezo angathwala kunye nezono zethu, yokubethelelwa kunye naye emnqamlezweni, ukwenzela uba ngexesha elifanelekileyo sivuke thina singenaso isono, kuba uyakuthi asifele nezono zethu ziphe ngenxa yoko. UYesu Kristu yethu, amen. Verses 3 and 4 of the same hymn. Ukusinda ekudeni Sithandaze kuba nesithandazo umfundisi umntombi asithandazele. Akekho sithandazelwe ngumntu ukhoyo apha kubefundisi uthatha umthandazo umthandazo kamfundisi umntombi. Masithandaze. Egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele, amen. Amen. Kweli xesha ngesi sihlandlo sikwesi sigaba sikule ndawo sokwenza lo mfuziselo wakho. Sicela wena Nkosi uzuhambe nathi, siyazi uba uzawuhamba usiwa uvuka, kodwa apho uyakhona emnqamlezweni ufela thina. Wanga ke Nkosi ungasisindisa usixolele iziphoso zethu ngoYesu Kristu Inkosi yethu, amen. Amen. Verses 5 and 6. Inqanaba lesine, Yesu wahlangana nomama wakhe uMaria okokuqala bedibana ever since wayexoxa kwiinkundla zamatyala. Sicele umfundisi uTshikila asenzele umthandazo. Ongamandla wonke iselenkosi Yesu Kristu, ngale ntsasa Thixo bawethu sisenza umfuziselo wakho Thixo mnini izinto zonke. Xa usiwa uvuka Thixo ngomnqamlezo izinto zonke, nanku umama wakho Thixo mnini zonke ebukele Thixo sonini nanini. Xa umane ulandelwa Thixo sisihlwele usiwa uvuka Thixo bawethu, singaThixo singomelela usomeleze Thixo elukholweni njengoMariya Thixo bawethu. Xa ejonga umntwana wakhe xa mane esiwa evuka Thixo bawethu, ukuwa kwakho Thixo nokuvuka kwakho Thixo ingathi nongasomeleza nathi nini into zonke, singanikezeli xa siwayo Thixo, siphinde sivuke mntwana Thixo egameni lakho Thixo bawethu, ngoKristu Amen. Verses 7 and 8. Sesihlanu, uSimoni waseSirene uncedisa uthwala umnqamlezo kaYesu. Mfundisi uMhoxi senzele umthandazo. UVeronica wayenovelwano noNkosi yethu Yesu Kristu imbona ebilile, ediniwe, emsula ubuso, ekuthiwa linene wamsula ngayo yiyo eyathabatha ipicture yenkosi yethu Yesu Kristu, abakwazi abantu ngayo ukumazi okokuba wayenjani na. Sakucela inkokheli nentombi senzele umthandazo. Amen. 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 Verse 11 and 12. Verses 11 and 12. Ngaphezulu Kwesi sihlandlo uYesu uyawa okwesibini ngenxa yokudinwa ukuhlala kodwa ityala ixesha elide kangaka engakhange afumane ukutya. Sizawucela inkokheli yolutsha senzele umthandazo. Masithandaze. Verses 13 and 14. Apha uYesu udibana nentombi zaseJerusalem athethe nazo zazimlilela. Ngoku sawucela inkokheli yomanyano lwamanina isenzele umthandazo. Masithandaze. Amandla, Thixo, kulo mnqamlezo. Hlala nathi ke, Malusi olungileyo, usomeleze, Thixo, kwezo mbandezelo zonke, Bawo zonke. Siyakuthandaza ke ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Verses 4, 119, verses 1 and 2. Verses 1 and 2. Cela sicule sonke le. 119. Kalvari. Kwesi sihlandlo Yesu uyawa kwesithathu. Sicela umthandazo, umntu ongutata masithandaze. Lapha kule ndlela osebenzileyo lomnqamlezo wakho Yesu Kristu unyana wakho, sikelele ke Nkosi kule ndlela sihambisanyele nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Verses 3 and 4. Kwesi sihlandlo Yesu uhlutyulwa iimpahla zakhe zokunxiba ezo babelana ngazo, benza amaqashiso ngazo. Sizawucela umntu ozawusenzela umthandazo from iMission District yaseWorcester, masithandaze. Usisindise Nkosi ematyaleni ethu. Thixo, sicela sithembile ukuba konke sicela ngegama lakho senze ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Verses 5 and 6. Ezandleni, enyaweni. Ukungena kwezo zizwe. Sicele umuntu from iMission District yaseCeres asenzele umthandazo. Sithandaze. SeSeres masithandaze. Thixo olungileyo onguyise wenkosi yethu uYesu Kristu. Naku Thixo ngalo mzuzu siphantsi komnqamlezo. Unyana wakho eza kubethelelwa emnqamlezweni. Sithi ke makathi xa unyuka umnqamlezo unyuke kunye nezono zethu ukwenzela into yokokuba singabi saba ngabantu abagxothwa zizono kodwa sibe ngabantu abasindisiweyo. Siyacela ke Thixo into yokokuba ngeli xesha nathi sonke sibandakanywe kuxolo aza kusixolela lona ngenxa yento yoba singabantu abagcwele zizono ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Verses 7 and 8. Kwizifuba esi sisihlandlo sokuba inkosi yethu Yesu Kristu yathi yafa emnqamlezweni. Ngoku ke sakucela isithili saseCape Town West sisenzele umthandazo. Masithandaze. Amen. Cela wonke nathi umnqamlezo ozothola namhlanje. Ukhulula amatyala wethu ze sixolele msongeli izono zethu. Zonke izinto zethu mesingcwele sicela uzithwale zizindlela nawe besonile. Siyacela bawo ngalo asicelayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Verses 1 and 2, zeculo 220. Culo 220. 220. Molweni bantu bakwethu, sicela Kwesi sihlandlo inkosi yethu iyathulwa emnqamlezweni. Sicela umthandazo kumntu waseGreater Cape Town. Masithandaze. Egameni loYise, uNyana, Inkosi, ngako konke okwenza senzela thina. Siyakubulela ngoba ngokuvuka kwakho. Sinethemba lento yokuba ilizwi lokuqala Sixolele ke Nkosi, unyuke le. Same hymn 220, ivesi esishekileyo, please. Nina, nina la ulandela baba. Hayi usuthole umhlobo. Thulani. Side sigqibele phakathi besihema. Sisacula nje. Hayi. Nkosi. Sawuthatha iculo 238 ngoku uYesu kwesi sihlandlo sokugqibela ulaliswa engcwabeni, sibe sigqibile into ye-40 Stations of the Cross, sizongena ku-Via Dolorosa. Cela iculo wa culo 238. Egameni loThixo Uyise, uNyana, uMoya oyiNgcwele. Amen. Make sithi vu. Kancinci. Yazi ukuba into engeqhelekanga iyababhida abantu. Ezinye izinto sake.